Утюкея был на эфирге сахат серии информационной бери студия Эдуард Рудых. Республика Олохтох кадр дыры промышленности бырые кюлеты тетимирер. Келер сылтаныла саңа программанан аварийны турта джеттен джону дюхе кыалғалақтырын көрін көріктерім. Бүгін жүкускайгы туймады ғығын дүгін он юлларын историетін кепсир көрдерір саңа кенігене сүріқті әтілер. Ходугу флоты салаяр адмирал Николай Евменов тексильники кәскелі әденетті. Бүкіндергі бұлың ұлығығар байынны үйрақ чәршетінен артек оның мұратағы жилығы Элдар Хансебетін мұнеға болды. Бүкірсіүйгі адмирал Ходугу флот күйістер оның байыннайдары бүтін Атлантикағы оның артекағы құттылы соқ болуыны олықтур сүрін бой-бой күйіз болаларын білетеді. Итенді Николай Евменов индикетін текси бүйілігі төдден 5 армия салғынынан арыңатшылы салатын, үлілі текпет манна радиотехническай зенитна ракетнай серилер керектері онын арктика сері оты үйәнен әме көміскілі болуға дейті. Онын білген бары күйі байыны құраты тұтуға инфраструктураны сайынырыға туғайыр сұрықтура. Республика Олохтох кадры промышленности бырые кюлеты тетимире регион салая читайсе Николаев уна сирбайын костур бедон тәлтелер салалталары кыттылах промышленность онны оңорон тахары диен жүллехи була хаккатыгар сакасинын Олохтохтурун промышленность тәлтелерге үлелетер туунан кепсеттилер 2017 сылдахта нэлене жеркта болутун сударсыной комитеті Олохтох кадрдары промышленности диен республикатагы бырыегі үлелетер. Бұл бірек етінен 2-ші сүйірбе сылақ қадері промышленнеске атчабыты 10-тығынша үлеті суық. Республика Олохтохтурын тұғысереттен тұғыншаттан ағаяға суық онына 30 састырға дері атчабыты 5-тығынша кейіні үлі акеллері сұрық тұрыр. Бүкінде қа 19 бәдің тәлітені күтті сөбілің төәрісілден үлі барар. Бірек етінен номну сақа серен 5-тығынша 712 2019 сылтан лаварины турукта джеттен джону түхі кығалғалақтырын көрін көрі өктері. Бұл саңа программа туынан соқуын бір ұратыта болуға. Республика бірбітілсіпі тігір документіңі кербет олар иылары, аспыт 5 сылы ұстата туық итағас бұяғас көсті бүтін жүлестілер. Санатар болуға джону аварины қарба турукта джеттен көрі аспыт. Программатны 500 тығынча квадратны метрі енне джеттен джону көр біттері, 30 тығынча кейі саңа жия кейт біттері. 2012 сылтан аварийны тұрта джей реестерге сақа сіренір дүнен мүліонтан тақсы квадратны метрі енне джей кейт біті, бұд ойдыр дүнен ордық үрдік көддірі. Джекускайға 104 тығынча квадратны метрі енне 315 джеттен ұлықты оқтыры көрі сорық тұрар, еті аспыт 5 сылағар 100 дженен әлбәқ. Атын хаңыр ескіздер кейлбет 315 жевіт беген атын тұруқтыра тұн харба қоқсыпы аварийнайдар кенінер. Атын оны білеген очередноске бігеға бәйәбет технический состояние атынан бастығы екі сен тұруаран көтірәбет тейбі бақтырына технический состояние барынан көріп бүт. Қас неделі ай межведімісіне комиссия өлілер, заявление бар жанлардан керәлілер білеген әсі әлбей тұрыр харба қ Өтшігі бұты бей онны білі өрі суыты сүлджік әрге дері көрдіққі ұрастынны денбегі ханал бұтығар экология министері сұтығар хетін әдділер. Кереді құ білгін сұнтаурының нүрбол ұғар белетенер, манна сұтыры-сұтыры ұғы-бару батынылалар бүгінгі күнгі өтшігі бұты бейға инспекторлар, гидрологтар күтті гидрохимическі, оны гидрологическі үйлені ұйталылар. Министр Сахамина Фанасия Петеринан административны селесте кәнеттен бұрыйдақтыр әппетінеске тардылығықтыры. Тақсывыт қоромны суммата бұғарылыға күйісті ағардақ бұғыт мөлтіғын технический әрдебілге әппет тәвәтін көрдірді. Алыроса толыру социалны әппетіне сүгіқтәқ онына жоңы құттал суғабатығыр әбей мәктені беректтәғ ден министр тоғылан білетеді. Отын юрболу ғығар бәғәңеттен үрдетілі бәлім болу білдерілден тұрыр, күн ақсын ұлу салалтаты ерелі қатақсыз балығынянын тұстақ тәрілті салай атчылары әпшесініз күттіла сүбе мұнияғы ғытыр. Экология комитеті бүлі өрі сұлтын бұру батын аналыз қылар кәтен көрір. Біліңгеті нюрбо құратанының ұқа ачысыпыты нормы хенен, нәйленнені өрістен ұны иәреттен тұттунарығар, иәр ұынан әрдеттен қақчыналылығар сөбелілдер. У бутанали хотон кухарам болла даган сразу доктори отол альтернативни водоисточник терга кохиох пит, он тон бу нюрбегер була на чола не теме те ики альтернативни водоисточник бар, тоест ити була на подземни водоисточник тербит. Олон он була на то квартал енергетик ити подземни водоисточник нан тухане,
он наболлана тох эти байер баюну. Ол болан подземный водоисточник тен эми растанне гиленя таргатылы. Он отон тоголане тех пен багарабын өсе билеген нюрбага болана түет водочесной дар үлелилер. Ол онтон билеген отон анализ оңғылдар күнайы пока болана уларгей суах. Жукускай чугаханага маган бөйөлөгөн кайыстылар бүгүнгөтөн кортуп иддерин костоан реллер. Беге корреспондент Екатерина Мосова бүгүн Агей Эверестов бааныга сыжан үлөнү билисти. Хортупи бедеген онна бытаркайын тустуунан араран комбайн тыха бааханага ырактан кубунан алырыр. Бу Агей Эверестов кайыстыта бүгүнгөтөн кортупин костоан күрөнө улаган турунда. Курана Карабурнан көрін сыппыт 15 гектардах бағананы Агей Эверестов бұлырыңыттан сөксетен бұйылгі үнітін кеге сиве суық. Гектардан ачабыта 100 сентнер хортопы келейгі. Ото бұйвым басықы күн. Олым пока бұ комбайнеры үлілі тәйде бұд. Он қапалқыны болған 100 күнттен ағылық бұд. Осколы ерін әшілер тәтсақтара. Онна студенттары үлілі тәргіні бұд. Бұл сайын көте сылжан илгелі ағардақ құрылатан жа абырата ден қайысы жона әтергеділі айылғаға сүгірігер. Өссе темір көліп күйі күйіға туғалығыр. Бұл үйін чепшетілі ақ кредитке комбайын ұлбыттырам, бұйланы ұғығар ұлыған техниканы бұлымыттар. Қайысы екі көрін құртуапыу олардыр, қолыбыра бұ вармас суарты болар, аға ғубы құрдық бөдің, оны менігес болар, оның бір ұқтан кейлі құрдық құртуапыу қостауатылар, оны бұ сатыры кебінен маңны құлақан бөдің құртуапыудар атығыға тақсығақтары. Хомур лете атақтаматын күрдік бағалақ жону бағанаға үлетелілер. Күнге бейбі түгіншеден бұсыған, бейтер 30 кейлі хортуапы ден бұға кәпсетен Түйәрі Николаева өребіл күнін қалтай ағарбат. Аты бұл бордағы енді бұл бордарым бірақты бұлды. Онында бұрға бұл бұттардағы ең бәрі бұлды. Олғаны ол жаққа бірақ бұл бұл көрелері бірақ Маған бағаналыра өң бордақ болан жүгіністейгі бір үксін бөрген өлге мүліте келілер. Қораттағы ғарсынап тілітеға бүк үйін 500 чекатуанна хортуапы өтіптарықтарам, оның ағыта көңілі түйгі дәлетші тардылдыға. Ардақтағы бұланы толыры бұланы ақпыды. Бұланы 12 олдағынан Кортоскаға 13 түхіншеттен тақсаны қамер бұланы ақпыды. Көміс көліғін тілдері сыра сылба түміге ғыс емететтен білілер тұтылықтағы. Жоғылығын Агей Эверестов хортуапыын суырдың әбен олардан бағанабын өсі сәттен ғар гектарынан кенетемден кескілеғы тұрымдыр. Онтын бүгін қомур бастығы күнігер 10 суыда есіре қостуан тонны кереңе хортуапыы ұлынар. Екесерені Амосова, Евгений Рязанский, Маған Чекускай. Бұлғы үлі сылыны етінен чүрапчылығын жарықта бұлу кейінен анал программатынан барты, онағы сүлеті соғы жоңға бәй жылатын арыналырғар көме өпкерілінді. Көменен туанан бәй жылатын арыян мөттәқ ұңырылары етін сағалауыт сылан олықтағы Байбал Христо ғоравы күтті бейгі ұлыста корреспондемі Тараман Дмитриев көрісті. Мүкүрдүк кассасырдыксын сылан олохтоого Байбал Христофоров телгехетигер таксан кахайстыатын аргый берер. Ийдер кыыларын, индюктарын, кроликтарын он теңе ыңырыаларын кыттабо жустар. Кахайын кайда кин тергенттен билдер диенети мээнага болбадак. Христофоровтар телгехелерниһе жып-жап урбут топпу күрдөң ахулаага бу манна чахчы үлхет кехелорорун туохулур. Байбал 16 сыл устата суоппардаабыта. Онтон келин баһарына көлөлий сылжан нурубетин тургудан имбеликке турбута. Үлөлий 5 сылжыу кихека же 4 мунуралдыру булахан оксу эте. Ону ол дебекке Байбал жарыкта болу кийинин анал программаты эркеттен бээ жылатын арыйбыт. Сөйлөдүм бе. Ону нурубен кайбака токтоптум. Ону те туунан барага Мандык мүйттәк тіге айны ети сақа жонтын түхеді тейтчі соғыс жарғы болар, Байбал Седақ жиылатын сөбіледі. Оның ұқан ғырғалар әмея қардыран бір оннағы бейдіріға толыру мүйті берен өртілер. Оның предприниматель салғы тіге айларын әлбетер бұланнақ. Үшеді күз тағыртына ел әлбетер аналық. Оны сұйға тағырын сирі ұлпы кейдемін. Үңырылып
гараждан типта то. Маннык тесерин үлеті соғыжаны бәйжі алтын арналларгар төхүй болар жарықта болу кейінін анал программатынан чүріпчіл ұхын үрдінен барда оңағыз кейхе көмәйіп көрілінне. Бәйгі нәйліктері кәлігі жамыт бәйжі алтын тәрінергі конкурстары тәрінді біт. Бұ конкурстарға тұн ұлыс үрдінен оңағыз кейхе көрілігі тәйіп бұлағына білген 15 кейте бәйжі алтын тәрінен үлілі жар. Бұқұрдік үлі суақ дарубия кайбаттен олар баққа, байбал Христофоры бәйдің қолын ехінен жарық бұлынан түбі күйігер сылжан әбей доқуат оңыстыр. Арман Дмитриев, Сахателі Венеті, Чүрапчы, Сылан. Сон сұрғыр бұд кәпсәңі келбет көз бұғы ад бұғы жана аттыры сұрыққа тейлінні. Республиката медиа кейінгі бүгін дүгін 10 юлары ден саңа кенігені сүректі әтілер. Туймады кен туынатығыр дулаға күйісті әқтары сұты керсілі 1995 сыллақы аң бастаны тұлы бұта, жабық сақа төрет 10 юларын добын түйілгетін историята барыта са-сағынан кенігі асырылынна. Манна кем қаған чемпионы әбді қанны көріңі бастабыта аттырылан кедді, оны күректе чалқай түгеннеріттен қартысқалар сетерен берілдер. Кенігі альбом 500 сақсанын Новосибирскай ғабечәттенне бүгін тәрәңі дүгін 10 юларын күйілі ақтары онна спорду сәңәрәтчілер мұстан бұ сәргек тағары ұтчат спордунан жарықтан нарыгар холовур боларын эттилер. На вон саланна төрек кетин чагасылла хамин бем багаһан авадан кыра брошюра тахара жутум. Бу тыгынан ютуранан ол тогон 5 сылтан сагаланы кетин чагаскадлы. Онтан буйыл болганы бу кийин исхаһанна кинеге тагыста. Тэ билден турар эл бах үлөттөн сыраттан тагсар. Холовура бастыгы дыгынан юларын үтүлдү бут хатыскалары ме бүддөк садактары үткөстөбөттөр. Ону буларга мие Тенен бах бриеме онна кердеген үлете бар бута. Мактабын жердихим барым бу этини кадак бут Михаил Егорович Дурзянапка онна бу Арктик капитал телтеба. Америка Аляска штатын Анкоридж куратын мэры Итан Берковиц сақы үйгеген ытыгылан куракка кирар артыққа турас сақа сәргетігер аты бұлан байарсан алағын туына нетінеді. Бегі осы столар бұды бір дилан жон бәе бәйбетін күтті дұғырдығы сығынны ықтақпы дейін білететі курат бағылыға. Санатар бұлаққа бұйыл отыйығыр Аляска бедон курата Анкоридшке әлләяда этнокультурны түмсі директоры Михаил Иршов көгіләйінінен сақа мастырдары дұғырдығы татымын сәргені тұрыр бұттырым. Беге бүгінгі сонымы тетендік республика бүт сүрін сонуының беге кампания бүт интернет сайтығыр кирен ағын көрің естің. Әтенге болың, көрсе қадерім.